زه پیسو ته ضرورت لرم. I need money. زه ناروغ یم یا زه بیمار یم. I feel sick. زه ډاکټر ته تلل غواړم. I want to see a doctor. زما مرۍ خرابه ده. I have a sore throat. زما ملا درد کوي. I have a backache. زه خپله دوايي خورم. I take my medicine. I take my medicine. زه اوبه څښم. I drink water. I drink water. زه هره ورځ ورزش کوم. I exercise every day. I exercise every day. زه کتاب لولم. I read book. I read book. زه د ماښامې روټۍ خورم. I eat dinner. I eat dinner. زه وختي اوده کېږم. I go to bed early. I go to bed early. ما ته پته نشته. I don't know. I don't know. خوشحاله اوسئ. Be happy. Be happy. I watch TV. څه معنی ده؟ په کمنټ کې ضرور لیکئ. ویډیو لایک کړئ.